Prezidente Repúblika José Ramos Horta hasoru malu ho Primeiru-Ministru indizitadu. Kinta-feira semana ne'e, estrutura Partidu CNRT no Partidu Demokrátiku hasoru malu ho Xefe Estadu iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Hafoin remata enkontru, Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, ba jornalista sira informa, iha enkontru ne'e hakarak rona ideia husi Xefe Estadu kona-ba preparasaun di'ak iha governu dasia. Prezidente da Repúblika, tuir bolu Primeiru-Ministru indizitadu, ne'e ka lae, indizitadu. Mas imi mós hatene ona, lori ida mós ita, ami sai, PD tama, ne'e katak iha kooperasaun di'ak, entendimentu di'ak ho PD, hodi halo aliansa ida ka koligasaun ida ba nonu governu. Ne'e mak ohin mai, primeira vez maka ho partidu rua kedas, ne'ebé sei hamutuk iha nonu governu, mai hodi atu hanoin, atu saida, Prezidente mós fó ninia hanoin kona-ba ne'ebé la lulik ne'e, ne'ebé la lulik ne'ebá. Hanesan troka impresoens ba malu. No mós, tanba mós, ikus mai, depois de sai tiha, depois de governu foun toma pose, semana-semana sempre iha enkontrus ne'ebé sei troka impresoens nafatin. Líder karizmátiku ne'e husu ba públiku atu bele partisipa iha serimónia tomada pose iha sábadu loron 1 fulan Jullu tuku 4 loraik iha Palásiu Prezidensiál, se hakarak hatene sé loos mak sai Primeiru-Ministru indizitadu iha nonu governu. Reportajen Selfiana Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.